Kagitene o kau kaboru ya Meru Kwanza itongeretwe ni Seneta Mithika Linturi, muthenya jwa narua ni ambite kambi gicigone mbunge gia South Imenti kugambia akari kubaringira kura ntariki 9 cia mweri jwa 8. Akiaria Linturi nameneretie utongeria bwa Rais Uhuru Kenyatta na itagaria ria irandu ria Kenya gukinyithua tririoni 10. Linturi nkuruki naugite ari na ma William Ruto niwe ugatwika rais wa batano nthigurune ya Kenya. Muthuri Muriuki na ripoti iji. Akinyite mathikone ja Geraldine Mwitu kuuma ntere cia South Imenti, wadi ya Bogeta East, Seneta wa Meru Mithika Linturi, uria inya ucwa giti kia ngavana ndene ya kaunti ya Meru, augite magita jaja nandi uturo ibwitite bugitagia mono nontu bwa into gwitia uguri. Akiuga mbetere mantu jaja ni kuthura thirikari ya Kenya Kwanza, akimenia ngwataniro ya Azimio iria akuuga ikuruka mantu jaja jagita na mbere. Utwika beteroli itikurika, cumbi ni ititie, mutu tutiukinyira, irio bionthe ithina, kinya ruuji rwa kunyua. Antu betu, na muntu atina kiao, aibwira itwendelee na status quo na ukurukia project ya muntu witite retire tariki 9 kuringana na kikatiba, na ngakethira tutina kiao kia nchiarwa cietu na nara twitite. Bwenda tucimia nabo, twacimika. Bwenda kurungama na uma na bwirita ukombone, na bwithira bwina utongeria bura bukaumba kuthwaniria na baina dream yo change ya nthi nikenda tuumba kunisia cost of life inama, no babwi bwina rubunguro rwa kuthithia uu through kura yenu. Na kuringana nwe, augite endekithia thirikari kwithirwa bakenda kwitithia irandu mwanka tririoni 10, atithwa agitikanirie nario, na juju niju jwithitwe jwi murungamiro jwawe kuuma gatene. Rwari kinya ndikuringirwa thimu, ndabera kura ekwa kuringa tugua twongele irandu ringi, nti tayari. Ndarua uti tayari, ndauga ii. Ndabera inya last year, indauire, na twaringira ayumbe kenda ba senate, babauire tutitikirie irandu riendelee ukobwa ringi. Na inya rwari ntachenjia, indi ntimiringa, ruuju tumeni Kinoti angwate, ambikie cero, nontu inya riria ringi twaringaa nobo buthithacia. Amwe na bubu, akethwa akiuria Amiru bethwa bakirungama na uma, mono mono agitegera mantu ja murimo jwa COVID-19, jwa kugwa ijucokete, na Amiru bethwa bakimenyera, indi akarikana, miaka 2 mithiru, kwina mbeca cithwe ikiura cia COVID-19, na mwankira nandi utorekirwa mpine. Mbeca cia KEMSA ibarire cia COVID, COVID niracokere ringi, and I'm happy, itwimenyerete. Na uria utambuntwa cindano ya booster na amuntwe. Antu baria barire mbeca iu, bamwe i candidates tucindanaa nabo kila pahali ndene ya Kenya. President aure ntuku 21, tubuwa, DPP, DCI, burete antu baikue kotini. Mwanka rwari miaka ikuthira 2, uti wawatwa nontu finally eire utima ni aroina na acore bawe ibo barire mbeca ii. Na still muntu no utwira tubathiate atwe project ku maintain status quo. Na winijia bunene. Nkuburomba Akristo burungame na uma. Muthia ni kuromba akari ba Meru bagwate mbaru Meru Kwanza na nginya Kenya Kwanza. The economy is biting, it's hard. Eh? It's very hard. Petroli ndio hiyo, mafuta, hata niliambiwa gunia mahindi jana ni 8,000 Kenya shillings. Gunia mahindi ni 8,000. Tunawaomba, mkivuka pande hiyo ingine, mkumbuke pande hiyo ingine pia. Si ni vizuri kuomba hivyo? Si tunaombea Mungu awapatie kazi kwa sababu mmejitolea. So, ga nkuburomba tafadhali, bwone butwe nafasi ii, buturingire William Ruto kure rais, Mithika e ngavana, Kathuri Murungi ai senator. Twibanganie, twitithie Kenya yetu na Kiripotera Uru TV, mbita Muthuri Muriuki.